A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv yietc kang jiex kang, yietc hnoi jiex hnoi, mbuo hiuv gorngv maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem naaiv baamh gen. Ziex nyungc goiv yienc tiuv jienv mingh mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv. Naaiv se benx baamh gen goiv yienc jienv mingh, maiv lauh Ziouv aengx oix daaih. Weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Ziex nyungc yiem naaiv baamh gen za'gengh buatc gunv zoux gunv gamh nziex jienv mingh weic haaix diuc? Maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih cun-gaeng nyanc hopv nyei jauv yaac aqc jienv mingh. Weic naaiv lungh ndiev maiv hnangv loz, oix waaic jienv mingh. Mv baac Ziouv Yesu laengz sienx ninh nyei mienh, gan longx ninh nyei mienh, Ziouv oix nzuonx daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Naaiv se Laauc Yaangh Sou mbuo buatc Ziouv Yesu maaih njang-laangc haic nyei njiec daaih fai nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou za'gengh orn duqv ziex dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh maiv gunv zuqc ging borqc, zuqc siouc kouv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv, maaih hnoi Ziouv oix ceix fuqv dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei fai? Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv yiem baamh gen nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, kauv sou nyei jauv fai fu'jueiv nyei jauv fai ziex nyungc, mbuo buatc hnangv jangx maiv lamh hnamv, mv baac yiem Tin-Hungh zanc-zanc maaih lamh hnamv. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc yietc yiemc Ging-Sou. Yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux sienx wuonv taux daic. Sienx wuonv taux daic, mienh muoz-doic aac. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc sienx wuonv taux daic. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han fiev bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fienx. Naaiv norm jiu-baang peix fuc haic orqc. Benx yietc norm jiu-baang dongh Ziouv maiv duqv gorngv hemx fai kuinx. Hnangv E^fe^so. E^fe^so Zingh jiu-baang Tin-Hungh gorngv fai Tin-Hungh kuinx ninh mbuo weic zuqc wuov norm jiu-baang maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov norm hnamv. Mv baac naaiv Saa^me^naa jiu-baang maiv maaih Ziouv hnangv naaic gorngv nyei jauv. Mv baac benx Ziouv ceng nyei, Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou, yaac caux jienv muangx naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx mbuo haih sienx wuonv taux daic. Ei jienv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 11 yiemc mbuox mbuo. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi caux jienv doqc duqv nyei oc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 11 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Zoux gorn caux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih jomc haic, mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Maiv dungx gamh nziex. Meih maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc. Mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic, yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux ndaangc oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac orn yie mbuo hnyouv, kuinx yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor sienx wuonv taux daic. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh tengx yie mbuo zoux fin-saeng, tengx yie mbuo porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, dongh Ziouv laauc yaangh bun Yo^han fiev bun Si^me^naa jiu-baang nyei fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun yie maaih Singx Lingh buangv nzengc hnyouv, haih porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac, haih zunh naaiv deix Ziouv nyei doz, weic bun muangx nyei mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ziouv jaa-ndaangc fiev daaih fai Ziouv laauc yaangh daaih nyei sic. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo nyei ziangh maengc nitv fatv meih ziouc goux jienv, bun yie mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh oc. Naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv ih hnoi mangc nyei naaiv yiemc Ging-Sou. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'8 mingh taux 11 yiemc, dongh mbuo oix mangc taux Ziouv Tin-Hungh fiev bun Si^me^naa jiu-baang nyei fienx. Naaiv norm jiu-baang laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Ging-Sou mv duqv gorngv Ziouv gorngv waac fai Ziouv gorngv haaix nyungc bun naaiv norm jiu-baang hnangv E^fe^so. Mv baac naaiv norm jiu-baang maiv maaih Ziouv gorngv nyei jauv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm jiu-baang benx yietc norm jiu-baang dongh ziepc zuoqv sienx wuonv taux daic. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx wuonv taux daic? Ih jaax hnoi maaih sienx Ziouv nyei mienh maiv duqv sienx wuonv. Sienx daaih maiv gaengh lauh zuqc guangc mi'aqv, fai sienx daaih maiv taux daic ziouc guangc yaac leih Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo sienx wuonv taux daic, weic zuqc Giduc ganh gunv nzengc ziangh maengc caux daic nyei jauv. Yiem da'8 yiemc, meih oix zuqc fiev fienx bun Si^me^naa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, zoux gorn caux setv mueiz, daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Zoux gorn caux setv mueiz, daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh naaic se haaix dauh? Naaic se Ziouv Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih zoux gorn caux setv mueiz. Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh. Zoux gorn caux setv mueiz, zoux gorn dongh cor Tin-Hungh jiez gorn zeix lungh zeix ndau, yiem tin deic douh, ndaangc tin deic douh Tin-Hungh dungv ziangh jienv nyei. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh zoux gorn aengx caux setv mueiz, taux Laauc Yaangh Sou benx setv mueiz. Ziouv Yesu gorngv Ziouv se Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei Tin-Hungh aengx oix daaih. Zoux gorn caux setv mueiz se Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu se Tin-Hungh, dongh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haic nyei Ziouv, Tin-Hungh, maaih njang-laangc haic nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, liuz Ziouv yaac se dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh. Yiem naaiv baamh gen maaih mienh daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo buatc jiex nyei fai? Yie ganh nor mv buatc jiex. Hiuv duqv haaix dauh buatc jiex mienh daic liuz aengx nangh daaih maaih nyei fai? Yie ganh nor mv buatc jiex. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou, mbuo buatc maaih i ziex dauh. Mv baac naaiv deix hnangv Laa^saa^latv, ninh daic liuz, Yesu aengx heuc ninh nangh daaih. Mv baac ih zanc Laa^saa^latv daic mi'aqv, mv duqv yiem naaiv baamh gen aqv. Mv baac Ziouv Yesu se benx dauh dauh, dongh daic mingh aengx nangh daaih liuz maiv zuqc daic, zuqc yietc liuz yiem, zuqc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx wuonv taux daic, weic zuqc mbuo hiuv gorngv maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv mbuo. Ziouv Yesu ganh zoux ziangh maengc caux daic nyei jauv. Yesu zoux gorn caux setv mueiz. Yesu daic mv baac aengx nangh daaih. Weic naaiv bun cing gorngv Ziouv Yesu gunv nzengc maanc muonc yaac gunv ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv mouz laanh mienh oix zuqc kaux yaac bangc ninh cingx daaih haih ziangh jienv. Mienh muoz-doic, mbuo haih bangc Tin-Hungh ziangh jienv, maiv zeiz bangc ganh nyei qaqv. Weic zuqc Ziouv Yesu se dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc sienx wuonv taux daic. Mienh muoz-doic aac, meih ni sienx wuonv taux daic nyei fai? Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yiem da'juov yiemc, yaac hiuv duqv meih jomc haic mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei weic hnangv. Ninh mbuo se zoux Saadaan nyei weic hnangv. Naaiv se da'nyeic norm mouz deic. Da'nyeic se weic Tin-Hungh fai Yesu hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Weic naaiv gunv sienx wuonv taux daic. Yesu hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Maiv gunv meih haiz haaix jangx meih ganh yiem meih zuqc ganh siouc nyei kouv, mv baac Ziouv hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih jomc haic, mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu gorngv ninh hiuv duqv meih. Ninh hiuv duqv meih nyei kouv naanc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih buangh nyei kouv naanc hnangv haaix, hnangv Smirnaa jiu-baang buangh nyei kouv naanc, mv baac ninh mbuo maiv sueih, ninh mbuo maiv gamh nziex, ninh mbuo maiv guangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv ninh hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv naanc, yaac hiuv duqv ninh mbuo jomc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou laengz, meih mbuo za'gengh butv zoih. Maiv gunv sin zaangc baamh gen lungh ndiev nyei jauv jomc kouv ga'naanh, mv baac lingh wuonh butv zoih. Lingh wuonh butv zoih weic zuqc maaih njien-youh orn-lorqc, maaih yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv nyungc butv zoih zinh nyaanh maaiz maiv duqv. Maiv gunv maaih butv zoih mienh ndongc haaix oix maaiz, mv baac maiv haih maaiz duqv. Nyaanh ndongc haaix camv, maaih ndongc haaix nyei banh zeic longx, mv baac maiv haih maaiz duqv njoux nyei jauv, maiv haih maaiz njien-youh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc ih jaax hnoi maaih ziex dorh mienh butv zoih haic, benx butv zoih mbuov nyaanh ndui-ndui nyei yiem nyaanh lamz. Mv baac hmuangv doic maiv maaih taaih-baengh, hmuangv doic maiv kuh yiem, maiv orn-lorqc, zanc-zanc nzaeng jienv jaax yiemc, mangc fu'jueiv, fu'jueiv hnamv daaih maaih lamh hnamv. Domh mienh zanc-zanc nqorngv mun weic fu'jueiv, lorz wuov nyungc sic daaih bun domh mienh tengx liuc leiz. Liuc leiz ziangx yietc nyungc sic, aengx maaih yietc nyungc sic daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, siou ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, Tin-Hungh gorngv, Yie hiuv duqv meih siouc nyei kouv, hiuv duqv sienx Ziouv nyei mienh buangh nyei jauv. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei kouv, hiuv duqv meih jomc haic, meih zuqc mienh gorngv doqc, Tin-Hungh hiuv nzengc. Mienh muoz-doic, maiv gunv ih zanc mbuo buangh nyei yiem naaiv baamh gen haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Weic naaiv mbuo gunv jorm hnyouv, gunv sienx wuonv Tin-Hungh. Da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang da'ziepc yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuqc mienh zoux bun yie mbuo nzauh mv baac yie mbuo zanc-zanc njien-youh nyei. Yie mbuo hnangv jomc nyei mv baac bun mienh camv butv zoih. Yie mbuo hnangv maiv maaih haaix nyungc mv baac nyungc-nyungc maaih nzoih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo fin-saeng ninh gorngv taux ninh kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ninh orn hnyouv ninh mbuo, bun hiuv gorngv mbuo maiv gunv zuqc mienh zoux doqc, maiv gunv nzauh, mv baac zanc-zanc njien-youh. Maiv gunv nzunc baav benx hnangv mienh jomc mienh, mv baac bun mienh camv butv zoih. Maiv gunv mbuo maiv maaih haaix nyungc, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih, dongh qiemx longc nyei, dongh weic zoux kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux dongh gan yaac fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Baulo ninh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc, ninh buangh ziex nyungc, mv baac ninh laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv ninh nyei kouv naanc. Tin-Hungh hiuv ninh buangh nyei haaix nyungc. Nyungc-nyungc maaih nzoih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni oix zuqc sienx wuonv taux daic. Maiv gunv buangh kouv jomc, mv baac sienx kaux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh kuinx Smirnaa jiu-baang, bun ninh mbuo jorm hnyouv hnamv Ziouv taux daic, maiv guangc Tin-Hungh, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Tin-Hungh maiv la'kuqv meih. Maiv gunv ih zanc meih siouc nyei haaix nyungc kouv naanc, Tin-Hungh hiuv nyei oc. Tin-Hungh oix korv-lienh yaac ceix fuqv meih, gunv jouh yaac kaux ninh. Da'faam, mbuo oix zuqc sienx wuonv taux daic. Weic haaix diuc? Da'faam se weic zuqc sienx taux duqv ziangh maengc nyei ningv. Yiem da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. 11 yiemc, Haaix dauh maaih normh, oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh maiv zuqc siouc da'nyeic nyungc nyei kouv naanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx wuonv taux daic, sienx taux duqv zingh nyeic, sienx taux duqv ziangh maengc, sienx taux duqv ningv, maiv dungx suei, maiv dungx gamh nziex kouv naanc nyei jauv. Kouv naanc se benx dangh baav hnangv, mv baac yiem Tin-Hungh dorngh yietc liuz. Ging-Sou, Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh. Saadaan se zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh. Ninh yaac zanc-zanc doix-dekc mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Zanc-zanc laanh yaac zanc-zanc gox mbuo nyei maengc. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu tengx mbuo mbenc sung nzengc. Weic naaiv Ziouv Yesu kuinx mbuo oix zuqc sienx wuonv taux daic, maiv dungx gamh nziex kouv naanc nyei jauv, yaac sienx wuonv Ziouv mbenc ziangx ningv bun mbuo. Ziouv mbenc ziangx ningv bun mouz laanh mienh dongh sienx ninh nyei mienh. Ziouv mbenc ziangx dongh duqv hingh nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv Smirnaa jiu-baang, Ziouv Tin-Hungh yaac ceng naaiv norm jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh yaac laengz ngaengc waac bun naaiv norm jiu-baang gorngv, oix duqv ningv, ziangh maengc ningv, caux maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux E^fe^so jiu-baang, Ziouv laengz naaiv norm jiu-baang duqv hingh nyei mienh oix duqv nyanc ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Mv baac ih zanc Ziouv laengz nyei Smirnaa jiu-baang se duqv ningv caux maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx ninh nyei mienh maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Meih sienx nyei fai? Weic naaiv mv zuqc gamh nziex siouc kouv nyei jauv. Oix zuqc sienx wuonv ziepc zuoqv nyei sienx taux daic. Baulo fin-saeng ninh duqv zoux zingh ginx. Ninh fiev fienx bun Ti^mo^tai yiem 2 Ti^mo^tai da'4 zaang da'7 mingh taux da'8 yiemc, gorngv taux ninh buangh nyei, ninh mbenc ziangx, ninh duqv sienx wuonv taux ninh jiex seix aqv. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc aqv, Tin-Hungh mbenc ziangx ningv bun ninh aqv. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev 2 Ti^mo^tai da'4 zaang da'7, da'6 mingh taux da'8 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ih zanc zuqc ciev ziec. Yie leih seix nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh, ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Ninh gorngv maiv daan bun ninh hnangv wuov norm ningv, mv baac oix bun yietc zungv hnamv ninh, ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Yietc zungv dongh hnamv Ziouv Yesu, yietc zungv dongh sienx Yesu, hnamv Ziouv Yesu, zuov Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc nyei mienh, oix fih hnangv nyei duqv zipv naaiv norm ningv, weic zuqc mbuo duqv zoux ziangx, duqv ei jienv Ging-Sou sienx wuonv taux daic, maiv guangc maiv leih Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo nyei maengc ninh ganh duqv zoux zingh ginx. Ninh sienx wuonv mborqv liuz hingh nyei jaax. Ninh saaix tiux taux dorngx aqv. Ninh goux longx zien leiz taux daic. Meih ni, mienh muoz-doic aac, mbuo duqv sienx wuonv, mbuo duqv kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo duqv dingc hnyouv jiez gorn sienx, ih zanc corc sienx jienv nyei fai? Ih zanc corc jorm hnyouv nyei sienx nyei fai? Maiv gunv mbuo siouc kouv, mbuo zuqc ging-borqc, mbuo corc sienx Tin-Hungh nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei kouv naanc maiv fih hnangv, yietc dauh buangh nyei yietc nyungc maiv fih hnangv, mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh laengz oix tengx mbuo. Tin-Hungh mbuox ziangx, jaa-ndaangc mbuox ziangx, sienx ninh nyei mienh maiv zeiz haih kuh yiem naaiv baamh gen, weic zuqc baamh gen se mv zeiz kuh yiem nyei dorngx. Baamh gen mv zeiz dongh mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx. Cingx daaih maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, maaih Saadaan, maaih ziex nyungc la'nyauv hoic yaac orqv haic nyei hoic mbuo. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc sienx taux wuonv, sienx taux duqv zipv zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv, ih zanc naaiv norm ningv liouh jienv bun ninh, dongh zoux duqv horpc, maiv daan bun ninh hnangv, yaac bun dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 8 mingh taux 11 yiemc, Tin-Hungh, Ziouv Yesu, laauc yaangh bun Yo^han fiev naaiv zeiv fienx bun taux Smirnaa jiu-baang, weic bun ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc sienx wuonv taux daic, weic zuqc Giduc ganh gunv nzengc nyungc-nyungc maengc caux daic nyei jauv. Ziouv hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh buangh nyei, weic zuqc Ziouv Yesu ganh yaac hiuv duqv meih siouc nyei kouv naanc. Ninh buatc meih, ninh hiuv duqv, ninh oix njoux meih yaac oix tengx meih. Weic naaiv, sienx taux duqv zingh nyeic, sienx taux duqv zingh nyeic dongh Ziouv mbenc daaih nyei ningv, sienx taux duqv ningv dongh Ziouv mbenc daaih. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Taux Ziouv daaih nyei hnoi mbuo za'gengh duqv caux ninh yietc liuz yiem gu'nguaaic tin-dorngh, njang-laangh haic nyei tin-dorngh, yietc liuz yiem, maiv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ih hnoi yiem naaiv oix tengx meih. Ninh oix njoux meih, yaac oix korv-lienh meih. Se gorngv meih sienx kaux ninh, ninh oix korv-lienh meih, oix tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh maiv guangc meih. Ninh mbenc ziangx ningv, mbenc ziangx ziangh maengc bun mouz laanh mienh dongh sienx ninh, gan ninh taux daic. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv orn hnyouv yaac tipv qaqv bun dauh dauh mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai mv gaengh sienx nyei yaac fih hnangv, bun mbuo mbenc ziangx oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc maaih norm hnoi Ziouv oix daaih dingc baamh mienh nyei zuiz. Sienx nyei wuov deix ziouc duqv ningv duqv zingh nyeic, mv baac mv sienx nyei oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv yiem mbuo ganh yiem baamh gen nyei ziangh hoc oix zuqc ginv, oix zuqc dingc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv, nqipv zingh daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn mbuo hnyouv, tipv qaqv bun sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, yiem meih nyei ziangh maengc yiem hmuangv doic, mv dungx tuix bouc oc. Sienx wuonv taux daic. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac donv mbuox yiem ih hnoi. Ziouv Yesu hiuv duqv meih siouc nyei kouv. Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx zingh nyeic, liuc leiz ziangx ningv bun meih. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. O Ziouv aac, Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih kuinx yie mbuo yiem ih hnoi, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei sienx wuonv taux daic, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc gunv nzengc maanc muotc. Ziouv gunv nzengc ziangh maengc caux daic nyei jauv. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv yie mbuo siouc nyei kouv. Ziouv hiuv duqv sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv hiuv duqv yie mbuo zuqc buangh nyei haaix nyungc jomc kouv ga'naanh, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh ki, zuqc Saadaan nduov, zuqc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen baeng, mv baac Ziouv ganh oix tipv qaqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo haih souv wuonv. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv, ninh duqv borngz taux setv mueiz. Ninh duqv ziepc zuoqv nyei fu-sux meih taux setv mueiz. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv mbenc ziangx zingh nyeic, mbenc ziangx ningv bun sienx ninh nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx yietc zungv ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, Ziouv aac, bun ninh mbuo sienx taux daic, sienx taux duqv zipv zingh nyeic, sienx taux duqv zipv ningv dongh Ziouv mbenc daaih, bun dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, fu-sux ninh nyei mienh, gan longx ninh nyei mienh, maiv tuix bouc nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih souv wuonv, sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ceix fuqv dauh dauh dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx, dongh sienx liuz nyei wuov deix, Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv tuix bouc, maiv sueih, gunv sienx henv jienv faaux. Mv baac dongh maiv gaengh sienx nyei, O Ziouv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Maiv haaix dauh tengx mbuo duqv njoux cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc meih oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov Ziouv caux dongh yiem, ceix fuqv dauh dauh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo jiez gorn sienx Ziouv. Sienx liuz, bun ninh mbuo sienx wuonv taux daic, maiv sueih, maiv guangc, maiv leih Tin-Hungh, taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic duqv zipv Ziouv nyei ningv, Ziouv mbenc daaih bun mouz laanh mienh. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Deix hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万。 姚族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 5万。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih: 095 685 4776. 095 685 4776. 095-685-4776. 095-685-4776。